Reka. Tena wakoroza na rusiza. Mimi ndakutumikia zote chéri, usizali. Chéri, munsi y'akabati chéri. No, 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 no. Chéri, I love you. Mimi je t'aime, mama. Chéri, gira n'ingoga rero. Shushu ndakajeje shushu. Chéri wabonye? Ni akazi kose ndagashoboye chéri. Bébé, nukuri ndagukunda. Chéri je nange ujya ntujye unarahombye ni hamu ndenda gu. Asha nakwe kunda gukunda ari mapenzi ya kizazi ya kisasi. Wambutonyere ku rukundo ndabona watanguye kurunyereka. Yo, anugo ntuma no kuvoma je ndakuvomera je gatewe. Na mimi leo nitakupa mahaba. Yo. Sangapi? Niwaheze ndindiri uheze. Kandi Ega naje. hasi ramgene hasi. Niye chéri wangu nataka nimufurahishe. Chéri, ikazanye kuntu akubura ntazonzisha. Nuzi none uko tena ikatena umuntu mugabo sinzi gukubura. Mbona ini hezi bahera ngaha. Chéri ko ntunkuburire. Ndagenda gukunda bana ngo urukundo wampaye rero ngo waruhaye impene zo hariya mu. Chéri inzara zanje zirimo ubucafu. Yo, chéri, yo. Bantu weze gukubura ucuzana amazi unyoze uzana kupongre muri inzara mu bucafu. Yo, byose. Uno munsi ndaguha kandi urashima. Yo, uraba. Byose ndaguha ibyo uza gushaka byose. Chéri, Yo. urabona ko nanguye hakiri kare. Chéri, jeje ndagukundira rero niki? Yo. Kongora neza amibizo ukundi amangora neza. Ntukire ikibazo reka jewe nkundondera wewe chéri. Uzonzanire iPhone ejo. iPhone double 80,10. Iyo ni igezweho iri kuri woto. Mwene kuko imana. Ni wewe tu sasa. Yo, yabuze insara. Bebe, abamikuru. Jewe no yo. Yani nzanda kuregeza nizi zo yemera kuri izi. Bebe, uriko urandaba kandi undi. Yo, oya, niko ndazi no nzara babwiye chéri. Ndaba rero. Chéri, jewe inzara zawe ndazica ntugire ikibazo gusa ziracafuye. Genda rero uzane amazi unyoze kandi turogana nyaruka. Yo. Turoga tajana muri dushe. Eh. Yo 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 yo. Bana warakoze bamaye iki baby nk'iki. Bebe nyaruke. Kandi kwivoma. Si kure ni ngaho. Yesu Nazareti. Chéri, naje rero ngiye kuvoma hariya kwivoma hariya hamwe kwibarabara. Chéri nyaruke. Sinteba vraiment. Ego. Akimara rama iki bebe higiti. Ndamusanga ndi muri chambre nagiye kwambara suite. Yo. Naje muri chambre. Ego. Yo. Yo, tujya rugenda kwa ngo nawe si baby. Chéri. Abo kandi barongo, Imana bari beje. Madamu makeya, uyu munsi ndaro makeya, niriwe mu makeya. No, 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 no. Bise mugabo. Nakanyari. Kamaramaza we. Usigari uvoma. Ni wize birakura. Ni washaka weje ngiri. We mana wale n'ibirata. Wamo yaremye mahera nayo. Umbirizero nakubwiye. Avuga ati yewe mana wari urukundo. Wazi urukundo wawe. Mama, we nakanyari. Mu Congereza bacita mahaba. Mu Gishinwa bacita machichinya. Yo, je ndaregeye. Urabona n'amaburo araregeye. Yabona umushatsi watanindero. Aho ndavuze ko naregewe n'Imana. Kata n'urukundo gira. Sigare. Ibishatsi nka dendero. Madam kweli sasa kuanza kuja kudodoa ngaha. No, kujana no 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 jewe nani. Kale ubazi wo musigazi ndaza na kali wazi. Oh, no, no, no. Aje iyo ndero Jesu na nakujishije madam. Babarira basi. Mbabarira vyocho. Umva jewe umugabo mu rugo nubatse inzu iwanje ndugurura ushaka kuza kunyugurura. Madam urega izo je zitera amajambo na wewe. Basi byaheze basi ngane njya brosa dashi. Yego ndakambura umwana wanje jewe ntugende mu rugo rw'iwanje. Ndakuzane brosa. None kunzanira abigeme ibintu bivyata sana vyotuma ushaka uko kose. Ushanifanya mtumishi wako mie huyu. Kama bwana hapa mu rupangu. Yaona discipline frame. Ah, chéri none No ile pa none wende kwizanira. Chéri je hano kwatatura jewe. Ndabona Kana goye gasukuru. Ndakubise ugenze Byose genda. kumenyera. Ndavyizanira. Umbaje mbaye umwana wewe utabona gukara nkuko nkumana yiwawe. Ndakubise sha. Mbisa nyene. Kandi gasoko ndakwihanira usire kumenya nkuko. None chéri ngaho ukugira umfate uko kose fisi inda nukuri. Chéri mzee jena kwete hunda tuzukuruta kwa wavyumvise. Kauya je kudani mwavyorora imiseko. No. Akusa kanyarire bwe. Yemuka. Yemugabo. Newe yemugabo. Rero umugore wanje nta discipline agira. Hora, uranawe wowe duhuye. Wewe nawe uje kunkoza mu rugo rw'iwanje rero kama nani wewe? Wewe mu rugo rw'iwanje. Umvirize kubw'ivyo ikivyimba ngene ndakimena. Wowe ubunyene ubu. Amaso yiwanje abiri. Aya maso womenga ninore zapfuze. Wowe duhuye hariya. Ndabivuga. Mbiriza wana ndio mugabo. Mbiriza basi tumbikane. Wavyumvise? Jewe basi vy'umugore muhana umugore wawe. Oya. Mumbwire kwanza ivyo bintu. Mumbwire ivyo bintu. Uyu duhuye. Urumva rero mbize nakubwire. Jewe mumpanurire, jewe apana kuzaramenyera ndi umugabo mu rugo. Reka ranabanure. Muhanure. Yani rero uyu duhuye avuye kuvomera umuguni muntu. Uwundi mukobwa. Bazaraga kwa kameze gutya. Chéri uko nyene. Kariko karatambuka umenga karagaruka. Ugira ngo gafise n'ibisusu. Amugaje shaka kumubita nukuri. Karakomeza. Ewa namutama. Oje ndigiri. Mama gushika mu Yudeha niko kamemo y'igihungu kivuga kutwa. Wewe rero ntugashindwe ibintu vyo mu rugo z'abandi. Wewe ndakubwira. Chéri mayi naragusa. Bana kubwira ijambo rimwe. Ngira ndarivuge nigiye. Agashitsi ka kera mutama. Niho kavumbi kuburira.